Ko tētahi atu o Ngai Tatau kua whakawhiwhia ki te tohu kahurangi ko Hinewehi Mohi mō āna mahi nui i ēnei tau roa nei i te ao Māori, te ao waiata me te rāngai pāpāho. I te tau 2008 i whakawhiwhia a ia ki te tohu huānga o Aotearoa mō tōna ngākaunui ki te ao Māori. Hei tā Kahurangi Hinewehi e whakaae ana ia ki tēnei tohu nā te mea he tohu mō te reo Māori me te katoa o te hunga kua tautoko i a ia pau te kaha mohoa noa nei. Neke atu i te 30 tau a Hinewehi Mohi e waiata ana. Nā tēnei tohu, ka puawai ngā moemoeā a te tangata mō, mō ngā āhuatanga mō te, te puoro Māori, mō ngā waiata reo Māori, me wērā āhuatanga e, e, e whakahau ana te reo Māori me wōna tikanga. Ka riro ia hei mūrau a Te Tini i tana waiata i te ngeri ā-motu ki tētahi ipu o te ao. Tino harikoa ana au ki te rongo i tērā, ki te, kei te tautoko te Pirimia ki te waiata i ngā reo e rua, nā te mea mā, nā tēnei hei tīmata ki te whai i tēnei huarahi o te, te kōrero Māori. He tīmata iti noa iho, engari he tīmata anō hoki. Wētahi o ngā tāngata nō konei, ngā tauiwi kāre i te tino hiahia ki te rongo i te reo. Engari ināianei nā, kua huri ngā whakaaro pea, te nuinga. Nā te mea nā tēnei ka whai tātou katoa te, te, ngā āhuatanga tūturu o tā tātou Aotearoatanga. Kei te whakatinana ia i te whakatauākī, Ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini kē. He hōnore tēnei, ehara māku noa iho, ā, he hōnore tēnei mō, mō tōku whānau, ā, me te hapū, te iwi, wōku hoa, ngā, ngā tino toa o te reo Māori. He mea nei ki te whakahau, ki te whakanui te kaupapa mō te, te reo Māori. Hoi anō, ā, he. He tohu mō te katoa. Ki tana tamāhine, ko Māmā kē a Kahurangi Hinewehi. Nā te mea o te whakanui mō te reo Māori, nā te te puoro Māori, ka whakamīharo ngā tāngata o Aotearoa nei, ā, he nui ngā mahi a ngā mātanga reo, ngā kaiwaiata, ngā tāngata tino hiahia ki te, ki te whakanui i te reo Māori. Hoi anō, he, he, he ngāwari noa iho nā te mea, ā, nā, nā tātou katoa te whiwhi. Hotu moke moke. Kei te reo korimako o te ao Māori e mihi nui atu ana, Tāne Karamaina, Te Karere.